Толстые. Подрались, да? Территорию не поделили. Может, тоже какие-нибудь? Типа бобра?